АллахӀ Дала Шен сийлахь Къуръан чохь вайна билгалдина, дуьнен чохь ийман чохь волуш, дика Ӏамал еш хилла волуш волчу стаганна дуьненахь а, эхарт дӀакхачале ша бийр болуш болу бекхам. Дика Ӏамал аьлча, вайна ма моттийла, вай маьждиг чу даьхкина, ламаз дина, Къуръан деш, цу тӀехь и чекхдолуш ду. Ахь деш хила долуш долу Ӏибадат и дика Ӏамал ю хьуна. Хьох бусулба нахана, адаман пайда балар иза дика Ӏамал ю хьуна. ТӀаккха дин лакхадоккхуш а, адамийн дахар маьрша, хаза, дика дӀанисдеш, ахь Делан дуьхьа мел хьоьгуш хила долуш долу къа, иза Ӏибадат ду хьуна иза. Делера хьуна ял хир йолуш. Дала хӀун боху? بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. Цхьа дика Ӏамал йинарг, боьрша стаг велахь, иза зуда елахь, فلنحيينه حياة طيبة, дуй ма бу ша, чӀагӀо ма йо ша. Дика хила долуш долу дахар лур ма ду ша цунна. ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Кхана догӀу долчу къематдийнахь дуьнен чохь цара йина хила йолуш йолчу дикачу Ӏамалан бекхам кхин а дикох, волех сов, ша царна диканца бекхам бийр ма бу, боху АллахӀ Дала. И дика хила долуш долу дахар, цуьнан маьӀна муха дина Дала лур долуш долу? Хьо дика Ӏамал еш валахь, хьо ийман чохь волуш, Делера хьайна ял хиларе са а туьйсуш, Дала хьайна деллачунна хьо тоам беш волуш, хьан хаза хила долуш долу дахар, хьо мел къе велахь а, Дала деллачунах хьо тоам беш волуш, тӀаккха хьох хьолада а хуьлуш. ХӀунда аьлча хьан дагана синтем хуьлуш хилчи, Дала хьайна динчу дикан хастам беш, иза беркате хила долуш долу, хаза хила долуш долу дахар ду хьуна иза.